Ite etu enika yate ahi kena massage kuri thaka tu tai poila te hoile tai ekla bi jabo napare, hoile bi ite tu enika pani bi bukhibo para ase. Pani bukhi kena tai ghor te rakhi ase ite. Ite Nije room te loi jai pani jam khujur. Enika bukhi na aste aste exercise bi bhal hoi. Aru duita bi pare enika. Etu side te ase hath tu. Te hoile bi etu side te bi enika para ase. Etia tu enika aram para pare. Change. Etu left side te bhal nai. Hoile bi etia tai enika aram para pare ase. Para moi etu tai laga etu video kura ase. Pani bukhibo pare ase. Etia etu thaka tu Nepali manu ase. Tai khan tu City Tower te thake. Tai gari cholai thake. Tai gari loi kena Kohima jai kena ahi kena Dimapur punchi kena tai thaka time te matha tu ghuri ahishe. Hoile bi enika thaki kena tai ahi kena gari te thake, pisap kuribole mon hoa para tai nami jaise aru uthibole para nai. Tai baya side te etu theng hath etu cholibo napari kena gari te uthibole koshish kurile bi napari kena tai tu tate phijor 10 baji para boha tu kun bi uthabo para nai, kun bi nasai. Enika hoi kena rati 10 baji te maiki ahi kena tai ke uthaise koise. Tai mudu khai kena ghuma ase koi kena maiki bi maribo koi kena gussa hoise, hoile bi tai koise moi hath theng tu hela nai, kotha bi para nai. Enika hoi kena maiki tu loi kena etu refill te loi kena tate thaki kena etu aro ahi kena tai para nai, enika hoi kena tai ghor te thakise aro therapy loise hoile bi aram nai. Enika hoi kena aro malis kuribo koise hoile bi tai khan khandam khan dada khan bi nolobi, loi kena eku kam nai, naparibo, enika hi thaki jabo koi kena tai logot koi kena enika koise hoile bi tai yate ahi kena etia tai 3 mohina yate thakise. Tai yate thaka time te bhal hoise hoile manu khan ahi kena apni tu jai jabi ami khan bohibo koile bi tai ja nai. Enika hoi kena aji 3 mohina pura hoi kena aji jabole ase. Etu para tai bi kotha kobole dibo. Moi toh pressure stroke hoi kena aise. Yate Hukai bosti te ahi kena ekdom malis kuri na, poila toh atam te moi ekdom bimar hoi kena aise. Yate ahi kena ekdom moi toh bimar bhal hoi kena jai ase eta. Ekdom poila atam te moi kotha khan bi bhal para kuribo napare. Ekdom dukh pai kotha kura bi. Yate malis kuri kuri ekdom bhal hoi kena moi toh khushi pai kena jai ase. Poila toh ekdom atam te bishi dukh pai kena aisile. Yate toh bishi khushi hoi kena jai ase. Aru moi Isor ke bishi dhanyabad dibo. Moi ke iman bhal kuri karne. Aru moi pastor sir ke moi ke malis kuri dise iman bhal para. Bhal kuri na moi ke iman bhal banai ase mane gao. Aru moi pastor sir ke bishi dhanyabad dibo tai ke bi. Tai para moi ke malis kuri na iman bhal banai dise. Ena kuri na moi aji khushi para iman bimar hoi na moi aha toh dukh pai na aha toh moi etu bhal hoi na jai ase. Moi la hath khan theng bhal para nuchila toh hath khan bi sob uthabo pare, moi theng khan bi bhal bera pare, aru moi la dimag bi poila toh bishi dukh pai, moi kotha khan bi bhal kuri napare, pagala pagala nishina thakise. Etu toh moi la dimag khan bi bahut shanti ase, ekdom bhal ase, moi ekdom bhal manu nishina poila kena thakise na hoise. Ena kuri moi etu toh bhal para malis kuri na etu moi ghor jabole ase. Aji toh moi jai ase ghor morning te malis kuri na eta moi ulai ase. Etia moi la video sarbar kuri dise. Etu khan apni khan sai kena piche te apni khan bi sai kena enika bimar khan jodi hoile apni khan yate Hukai bosti, New Land Hukai bosti te ahi kena phone number khan di kena ase video te. Etu khan apni khan sai kena phone kuri na ahibi bhal ase. Aru mon dangor kuri na ahibi. Apni khan mon chutu tate thakile bi yate ahi kena bishi khushi hoi kena bhal hoi kena jabo. Etu karne mon te bishi afsos na thakibi. Bishi hospital khan thakile bi dhan bisari na phat ahibi, khushi para ahibi, bhal hoi kena jabo. Ami khan bi bishi dukh para aise, bhal hoi kena jai ase. Etu koi di ase moi apni khan ke. Thank you. Etia tu tai khan tu etia jabole hoi ase. Etia tai khan tu gari para jabo bus. Etia tu etu malis kuri kena aji jabole hoi ase. Ami etu tai laga etu video kuri di ase. Etia eku dikdar nai. Etia tu aram para enka jai ase.